Hun pha le damna hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tutung in ah Topa in ah hih munah a kammal pulak thei dingin ah, siapa, siate teng zangin ah ka nuntakna hih mun hong puak ahih man nakpi takin ah lungdam hi. Dahna kawmkal ah tuni-in ei tengin biakbuk zuan thei ih manin ah i damna hangin ah, Topa min khatvei khutbetna tawh phat khawm dih ni guai. Amen. Halleluiah. Nungkum kong pai sangin ah, sianu a kipanin ah nupi khempeuh tawmkhat na na gek zaw deuh veu tawh guai. Sikan nei hi nute maw? Kote pawl, siapate pawl zong six pack on the way. Ei, Topa in ah a hunhun in ah hih mun hong puak in ah, khai guai, tuni a worship hong makaih ahi Pa Kam Mung zong suahtakna khat neisa kei veng aw. Amen. Kihonna khat nei kei mate. Pasian a it mite, Pasian a phatphatte pen Topan ama honsak ngiat e. Khai le tuni in ah, i thubulphuh dingah kong teel Lai Siangtho mun Habakuk a lian 3 a neu 2. I thulu dingin ah, Topa aw, na lian hong sem in. Topa aw, na lian hong sem in. Habakuk a lian 3 a neu 2. A ngaih mahmah in i simkhawm dia guai. Khat, nih, thum. Topa aw, na lian hong sem in. Khai guai, na lian sep ding khawng i ngaihsun ngei hia? Na lian tampi tak ei hong semsak thei in i um hiam? I ngaihsutna i sun mangah zong tua sen ciang bek dingin kingaihsun i hi a, ahih kei leh hih sangin ah Pasian in ah kei Pasian a dingin mapang zo dingin ah Pasian in kei hong zang thei hi ci-in i ngaihsun kha ngei hiam mate? Topan nang hong semsak zo ding hi ei. Topan maw, zat theih loh nei lo den a i lasakna ah Pasian sep theih loh om lo ahih manin. Amen. Tua man Pasian in a kulna munah maw, va-ak zang hi. Va-ak i cih pen vasate lakah na a kizang thei het lo va-ak ahi ve. Gam khatah, Turisan zunga sa kikhawina ah, va-ak kikhawina munah na a kizang thei lo ci-in lai kisuang hi ci e. A iang Pasian in a vasa hoih tampite lakah, Pasian mipa Elijah an nek ding puak dingin Pasian in a Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa hoihna pulak, Topa hoih hi kei tua innpuanna a kipho thei het lo va-ak in a ne pahpah. I bangkim ah pulak khawm le khan ni thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah, khut beng kipsak siasia ni. Topa hoih hi kei innkuan sungah, khan ni thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah, khut beng kipsak siasia. Amen. Hallelujah. Topa hoih hi, nasemte nasepna, inn omte inn omna, naukemte naukemna, khan ni thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi. ZCC Kulamah Bawlpi Sung, khan ni thum. Topa hoih hi, ZCC Kulamah Bawlpi Sung. Cihna hi a. BC 608 kum a kipan in ah BC 598 kim a Pasian in ah hih kamsangpa Habakuk zang in ah Israel mite tungah thu gen hi. Amah pen Levi mi hi in ah tumging siam, tumging tum siam khat hi. Hin hih Habakukte hun sung in ah BC 605 kum pawl in ah Nebuchadnezzar in ah Jerusalem hong lak hun laitak in ah Tua hun laitakin ah mi khangno na a kizang thei dingte bek Nebuchadnezzar in ah sal dingin ah a khut siam zaw deuh ahi zongin ah teeltuam in ah tua bangin ah na na zang hi. Man in ah salin man in ah tua hun laitakin ah a diakdiakin ah hih Babylon hun le Medo-Persia hun sungin ah Pasian mizat mi tampi tak tua kikal ah om ahi ve. Tua hi-in ah hih Nebuchadnezzar pen Jehoiakim in ah kumpi a sep a cil a kipanin ah amah tua hun a khangkhia pawl hi-in ah ama hun sungin ah kamsang tampi tak na na zangin ah tuate lakah Jeremiah te pawl tawh amau khangkhawm khat hi-in ah, ahi zongin Jeremiah tawh Pasian in a gensak thu pen kibang lo, a message puak uh kibang lo hi. Ezekiel te pawl, Habakkuk te pawl, Daniel te pawl pen amau to masa a a kiman pawl khat om in ah, tua to masa a khangno 10,000 bang kiman hi. Ahi zong Jeremiah i nuntakna leuleu tak ciangin ah amah pen Nebuchadnezzar a dingin ah kamsanna hoih a genpa ahih manin amah pen Jerusalem inn ngak pawl ah pa kha in ah, Habakkuk ciangin ah amah tua bangin ah pa kha lo in ah, hih bang hun sungin ah Zedekiah in ah Babylon hong sim in ah tua tak ciangin ah Babylon ten hong sim kik in ah sal a matte lakah a kihel hi. Ute naute, Habakkuk in ah Pasian thu hong dong hi. Topa aw, bang hangin ah hih bang thu tung a hiam? Tua ciangin Pasian in ah Habakkuk tungah muhsak nei hi. Pasian in ah Habakkuk muhsak nei in ah tua kong gente limtakin ciamteh in. A tunghak ding tawh a kibat zenzen hangin ah hong tunghak lo ding hi ci. Amen. Ute naute, Pasian nasep ding, nasep ding Topa dongin. Pasian in mi khat mawk bawl lo ahi. Mi khat a bawl tak ciangin ah sepsak nop nei a hong bawl ahih manin Topa aw, leitungah mihing a ka pian bang a hiam ka sep ding ci-in khatvei beek i dong kha ngei maw? Pasian in nang hong sepsak nop, nang maw mite tawh kibang lo na hi sanggam. Nang bang Pasian in midang bawl lo ahi, nang sep theih midangten sem thei lo ahi. Tua ahih manin ah pasal khaici, i pate khaici a tul zalom a om pen tuate lakah tai kidem a masa penpen nangno a suak ahi ve. Amen. Mungnoten gawl tuan lo ve. Amen. Nangno masa penpen ahih manin a lut masa penpen kei ka hih manin ah Pasian in ah mihing hong bawl tak ciangin ah hong mawk bawl lo in ah sepsak nop hong nei ahih manin. Tuni-in Topa aw, bang a hiam ka sep ding ci-in hih tengah Habakkuk tungah Pasian in ah limtakin gelh in, i vision te limtakin gelh ding hi hang. ဗျာဒိတ်တော်မရှိလျှင် လူတို့သည် အကျိုးနည်း ဖြစ်ကြ၏. Ngimna nei lo, vision nei lo. Ute naute, Kawlten paunak nei ahi ve. Ngimna nei lo khat pen bang tawh kibang hiam cih leh, လကွယ်နီ အမှောင်ထဲက ကျောက်နက်ကြီးနဲ့ တူတယ် ci. Nakpi zin ding hi ven mate. Khaman ni a khuazing laka zawngeu vom tawh kibang hi ci. Na gei uate na na lawng o, nang zawngeu vom hi kei teh na ci vo guai. Amen. Halleluiah. Habakkuk a lian 3 a neu 17 i simkhawm dia. Habakkuk a lian 3 a neu 17. Khat, nih, thum. Ei, hih tengah Habakkuk in ah Pasian itna hong tel takteh, leitungah haksatna thuak ding aman hong lau nawn lo ahih manin, theikungte a hut khin a, olive kungten gah nei lo a, ganbukte a hawm khin zongin Topa aw, nang phatna bangmah tawh ka lei kei ding hi. Nang phat nadingin bangmah in hong dal zo kei ding hi. Roma lian 8 sungah bang ci hiam cih leh, Pasian itna tawh bangin kei hong khen zo ding ahi hiam ci. Halleluiah. Ute naute, mihingte haksatna tuak lo dingin ah Pasian in ah hong bawl hi lo a, haksatna, mawhna hanga i ngah ahi haksatna sungah a gualzo thei ei sungah hong koihsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tengah Habakuk a lian 2 a neu 4 sungah thuman mi upna tawh nungta ding. Thuman mi in upna tawh nungta ding hi. Hebru a lian 10 a neu 38 ah zong ka midik in upna tawh nungta ding hi. A nungkik om leh tua mi tungah ka lungkim kei ding hi ci. Upna tawh a nungta mite Pasian deih maw? Sepna hi masa lo ahi. Pasian deih maw? Upna ahi, ute naute. Upna i cih pen bang a hiam cih leh, Hebru a lian 11 a neu 1 sungah, ယုံကြည်ခြင်းသည်မမြင်ရသေးသောအရာကိုသိမှစွဲလမ်းမျက်မှောက်ပြုခြင်း။ Upna i cih in ah, a om nai lo na khat na mai-ah a om banga, a ngah khin banga upna. Tua pen Pasian lungkim e. Tuma kum 2000 lai-a Jesu sepsa mu lo napi ci-in ah, na upna in ah tua pen Pasian a lungkim mahmah, hong mu lo a um ngam tangial hi ve aw ka tapa in. Amen. Halleluiah. Pa Kam Mung zi nitak ciang hong tung ding. Hong tung nai lo, um. Amen. Um bek hi loin aman len kha ding hi lai. Amen. Halleluiah. Vantung tung nai lo, tung dinga a umte, tua hi ve Pasian lungdamna. Amen. Na lian sem nai lo, na lian hong semsak zo ding ci-a na upna pen Pasian lungkim mahmah e. A nang no a koi-ah ama pilna tawh hih bang na lian bangci sep zawh ding ci mite nong ci mah ta se leh Pasian in hong muang ngam kaukau tak ei. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Pasian nasepna lamdang hi ei. Upna tawh i kalsuan ngam nak leh Pasian nasepna lamdang hi ei. Amen. Tua ciangin dena i simna ah bang ci hiam cih leh, Pasian sepsa nate, Topa aw, na sepsa nate. Joshua a lian 2 sung i et takteh, Jerikho kulh le kulh kikal-ah numei kizuaknu, Egypt minamte hi-in amah pen Rahab hi. Rahab in ah, Joshua in ah thukan nih sawl hi, ute naute. Mosi leadership ah thukan 12 sawlin, 12te lakah Kadisia mun gamgi hong tun takteh, Kadisia mun hong tun tak ciangin ah, tua 12te sen tungah tento in, na muhdan uh gen vo ci-in ah gensak hi. Sawmte in amaute pen lian lua mahmah in amaute tawh i kiteh takteh, eite pen kauphe bang hi hang. Sawmte muhna ah kauphe bangin kimu hi. Ute naute, Goliath in ah David bang mu in mu na hiam, kei ui hong sa na hiam? Ciangkang tawh kei do dingin nong pai, ui hong sa na hiam? Amah le amah ui in kimu hi. Hih sawmte pen amau le amau kauphe in kimu hi. Na gei guate na na lawng, nang Pasian tapa in hong mu ing na kici vo guai. Hei, ui hi kei teh, kauphe hi kei teh na kici vo. Amen. A zo theite hi hang, ute naute. Halleluiah. Tua ahih manin ah, hih hong gensak in ah, sawmte in ah lungkiat gen ahih manin, a tamzaw thukimna zui ahih manin ah, Mosi leadership ah a tamzaw thukimna tawh Pasian in ah tua hunin suang sat nai lo ahi. Suang nih vei sat nai lo ahi. Tua ahih manin ah uplohna hangin a tamzaw thukimna tawh hong kileh kik in kum 40 hong sawt uh hi. Ahi zongin ah Joshua in ah tua tinkhansa a man thei ahih manin ah 12 sawl nawn loin a lungkia lo Kaleb hong sawl hi. Joshua le Kaleb hong sawl hi. Ute naute, Joshua gumkhia lakhia cihna hi a, Kaleb in ui cihna hi. Bang hangin ah hih gel Pasian in teel a hiam cih leh, Pasian in Kanaan gam luah dingin ah hihte gel bang hang teel a hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin Israel a minamte sung panin zong Pasian in ah a minamte a it mah bangin Gentile mi ahi nang le kei uite zong hong it e. Amen. A gam luah dingin ah Kaleb le Joshua a teel mah bangin Israel minamte le Gentile minamte a kibangin gam hong luahsak nuam e. Nungkal in ah Kaleb thu study ka bawl a leh hoihsa peuhmah kai ve. Paikhiatna a lian 14 sung khawng i et takteh, Joshua a lian 14 sung khawng i et takteh, ငါ့ကျွန်ကာလက်မူကား ထူးခြားသောသဘောရှိ၏။ Ka silapa ahi Kaleb pen midangte tawh kibang loin piantuam piandang ngiat hi. Amah citak hi ci e. Pasian in ah Kaleb i nuntakna pen a dang tawh kibangsak lo. Tua ciangin ah Joshua makaihna sungah hong lut tak ciangin ah Joshua kiangah gam hong ngen hi. Kum 85 phak hi ning. Ahi zongin ah hih Anak mite i a tenna, Anak mi cih pen amau lutan ci, milian minamte uh hi, Goliath namte uh hi. Tua ahih manin ah Kaleb in ah, Joshua aw, kei a dingin ah gam nong piak theih nadingin hih milian mite, Anak mite i tenna ahi Hebron hong simsak in. Hebron ka sim zawh a leh tua pen ka gam dingin hong pia in ci-in hong ngen hi, ute naute. Kaleb kum 85 a phak khit takteh Topa tha tawh kum 40 tha ka nei lai hi ci e. Amen. Ei kum 40 pha in kiteeksak nuam e. Pasian sungah, phatna biakpiakna sungah a kidiahdiah mite, lungdamna thugen gen mite Pasian in moisuahsak den lel hi e. Sia Kam Hau bang i neu lai-ah a mel hi ven tua. Kei zong lungdamna thu gen kai cianga, a dangte a tek, a bang khem hanga, ka hi lam a khan hanga a dangte kibang veve lele. Tua manin ute naute, Kaleb in ah Hebron hong simsak in ci. Hebron a khiatna in ah bang a hiam cih leh, meihtah hai-ah. Pasian tawh Kaleb kilawm, meihtah hai-ah Pasian tawh kilawmtakna gam a man ngah ahi ve. Amen. David hun leuleu tak ciangin bang hong om a hiam cih leh, Samuel nihna a lian 2 a neu 1 ah, tua ciangin David in Pasian thu dong a, Judah khuapite lakah koi-ah teng ding ka hiam ci-in Pasian thu dong hi ci. Judah khuapite lakah David in maw, Saul a sih khit tak ciangin ah, Topa aw, Jerusalem ah pai ning ci lo ei. A ten nading mun, a pai nading mun David in thu dong tangtang hi. Ute naute, tuni in i inn sungah vai khat peuhpeuh i hawm takteh, i pawlpi sungah vai khat peuhpeuh i hawm takteh, i u i nau sungah vai khat peuhpeuh i hawm takteh Pasian i dong masa hiam? Na nengno khatah David in Pasian thu dong ahi, a ten nading koi munah pai masa ding ka hiam ci-in Pasian in dawngin Hebron ah pai in cih nopna ah, kei tawh kilawmta masa in cih nop. Amen. Mate lian 6 a neu 33 ah bang ci, Pasian gam le a dikna zong masa in, tua hi leh tua nate kong piak thuah ding hi ci. A nate zong masa i ciah nang no hi ciang a tung ahi ve. Hau nuam masa ahih manin ah, tun Pasian mai ka zon takteh hauna in damdam ah hong zui, hong zui, hong zui lai ding e. Amen. Topa'n maw, ministry nasepna khawngah a kitangsap hun in ah mi mang sungah na na gen in, sia nang no aw, sum kisam ni teh, ka mangin Topa'n hong hopih hi ci-in. A tua hong khak uh pen, a zing cianga bana inn bill a kiphiat ding, a ban sungah pek guk bek om. A hun lapa Topa'n mi mang sung khawngah na sem e. Halleluiah. Sammet pai bek leng zong lap gim ngah. Tua ahih manin Pasian ka zon masak takteh tua nate in hong zui hi. David in ah Hebron ah a pai khit tak ciangin ah, David Hebron ah kum 7 sung hong om sungin ah, bangin hong zui a hiam cih leh, hauna in amah zui a, Israel gam a kigen tak ciangin ah a lu Dan panin ah Beersheba dong ci e. a mong pen Beelzebub hi, ute naute. Tua panin kumpi thakpa mu nuam in ah mite hong pai mah bangin hih Hebron မြို့မှ ရေသပိတ်တော i cih pen bang a hiam cih leh, Piancil a lian 13, a tangtawpna ah bang om a hiam cih leh, Abraham i zit palin, Abraham i biakna tau min nih, min nih ta kituaite lakah Hebron မြို့မှ ရေသပိတ်တော, Hebron a khiatna in ah kilawmtatna, မှ ရေသပိတ်တော a khiatna in ah ချမ်းသာကြွယ်ဝခြင်း. Tua ahih manin ah Pasian tawh kilawmta masa lecin tua nate ahi မှ ရေသပိတ်တော in hong zui ding hi. Amen. A masa ding le a nunung ding om a, a masa ding na masa khak leh hun sawt hi, ute naute. Sut tungah sawtcia liangkhai sil thuah kei in, a nuai a ding a nuai a sil in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Rahab ahi numei kizuaknu in ah bang hong ci hiam cih leh, ei, tote aw, no Pasian ompih minam na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh, San Tuipi nong kantan uh a, Jordan dunggun nong kantan uh hi. Kumpi lite na zo uh a, tua ahih manin kumpi nihte na zawh lam uh thei ka hih manin, kei kiang nong tun uh teh kei suahtakna hong suaktasak unla, thuciamna khat hong bawl un ci. Ute naute, Rahab i nuntakna hoih lo hi. Amah i nuntakna gina lo hi. Ahi zong thuciamna bawl ahih manin, tua thuciamna khausan khai ding thuciamna hong bawl takteh, khausan kikhaina inn sungah a omte suahtakna ngah hi. Nang hoih zo kei teh, nang gina kei teh, ahi zongin ah Jesu sisan tawh Pasian in thuciamna hong bawl khit ahih manin, gina lo pipi, hoih lo pipi in dik hi ci e. Amen. Na hoih man, na sem man, na thunget zawh man, na piakkhiat zawh man hi loin, Pasian dikna sungah thuman puanpi in nang hong tuam takteh, nang hoih man hi loin a puan hoih manin nang dik a tang e. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Rom a lian 10 a neu 14 sungah a gen om kei leh kua in za ding a hiam? Rom a lian 10 a neu 17 sungah upna i cih pen zakna pan hi ci. Tua ahih manin hih i up theih nadingin bang kisam a hiam cih leh zakna kisam hi, ute naute. Lungdam na sa hiam? Lungdam i sa hiam? Hih Habakuk a lian 3 a neu 2 sungah, Topa aw, nangma sepsa thute ka za a lamdang ka sa mahmah hi. Ute naute, tuni in Pasian sepsa lamdang i sa hiam? A nang lellel, a kei lellel hong it lamdang lua hi ven. A pil a it ding, a pil a ngai ding hi leh ei sangah a pil zaw minam nak tam hi ven. Germany te khong, Japan te khong teel masa vem, ahi zongin ah pil man, hoih man, siam man hi het loin ah Pasian itna in nang le kei hong ban hi, ute naute. Halleluiah. Isaiah a lian 38 a neu 8 sungah Pasian in ah Lai Siangtho sungah na lamdang tampi tak bawl napi in, ahi hang a lamdang phadiakte ah bang om a hiam cih leh, nitum kuan lim kal sawm khinsak Pasian in ah. Amen. Joshua in ah a galdo laitakin ah ni khawlsak. Leitung mipilte in ah, tawmkhat leitung kipei, tawmkhat minute second, a second pai a, a kipei dan man kei leh tuicim khawng a tung ekek thei e. Ahi zongin ah ni nangawn a khawlsak thei Pasian. Tuate lamdang hi, ute naute, ahi hang tuate sangin a lamdang zaw Pasian in nang hong it lamdang zaw hi. Amen. Halleluiah. David Wilkerson in ah bang ci hiam cih leh, Pasian in mihingte bang hangin hong it a hiam? Aman dawng kik in bang ci? Hong it manah hong it hi ci. Amen. Hong it manah hong it e. Pasian in nang le kei pen bang hang hong it a hang? Hang kaw mate. Hong it manah hong it hi, ute naute. I tate maw, birthday ciangah letsong hong piak manah na it hi lo. Na ta ahih manah na it e. Amen. Bang hangin ah hong it i hiam cih leh i sunga piang i ta ahih manah ki-it e. Bang hunah i itna lian penpen ei a, pate? Bang hunah i itna lian penpen ei a, nute? Nang a dingin bangmah hong hihsak loh laitak, a ihmut laitak un. Na tanote maw, bangmah a hih theih loh laitak, a ihmut laitakin ah i itna lian pen e. Ki-en en, aw, kei sung pan a nak khawng kei a tawh kibang. Kei sung pan hih bang lim khawng piangkhia thei. Ka hawng ai ve leh. Tua ahih manin bangmah hong hihsak theih loh laitak nangawn ah i itna a let pen mah bangin, Pasian in ah nang zong na ginat loh laitak, na cihtak loh laitak, na dawnkhak pahpah laitak nangawn ah hong it teitei Pasian e. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pen nei guai. Tua ahih manin nang tungah hong sem nai hiam? Na lamdangte nang tungah hong sem nai hiam? Mi tungah a sepsa teng bek a gengen hiam? Ei tungah hong sem nai hiam? Isaiah i nuntakna ah, Isaiah a lian 1, Isaiah pen amah i background pen mi thupi nam, kumpi nam panah amah a piang ahi ve. Pasian in maw kamsangte khawng a sap takteh a background uh kibang lo, mi thupi het lo pawlkhat zangin ah, tua takteh mi thupi mahmah pawlkhat zangin ah, hawsi bang hileh mihau mahmah hawsi Pasian in zang e. Pasian in zong tua bangmah in ah deidan nei lo in ah a it a tate a kibangin hong it kim hi, ute naute. Isaiah pen amah a pa pen Amos hi in ah, Lai Siangtho sungah Amos hi lo in ah, hih Isaiah i a pa pen MOZ tawh Mos hi in ah, amah pen kua tawh unau ahi hiam cih leh a pa Amos pen Ozah i kumpipa Amazi a pa Amazi tawh unau hi, pa unau hi. Tua ahih manin ah amah Ozah tawh pa unau ahih manin amau pen kumpi nam panah hong paisukte uh ahi ve. A hiang Pasian in sam in ah, Pasian aw za sam napi in a hiang Pasian teltaka mu lo. Isaiah a lian 1-na ah mu nai lo, 2-na, 3-na, 4-na, 5-na ah mu nai lo, 6-na hong tun takteh Pasian teltakin ah hong mu in, siangtho, siangtho ci-in ah vantungmi kha guk neite in ah Pasian phatin kha nih tawh a khe sinin kha nih tawh lengin kha nih tawh a maitang uh humin Pasian siangthona dal zo lo. Ute naute, tuni in ah na pianthak zawh sawt napi in a hiang Pasian aw teltakin ah na za ngei hiam? Pasian hoihna, Pasian ngai ngen nguntin na khitui a tak ngei hiam? Phatna biakpiakna in hong sukha in ah na khitui a tak ngei hiam? Lai Siangtho na sim tak ciangin ah nang hong sukha ngiat hi ci-in ah na la ngei hiam? Na khitui a tak datdat ngei hiam? Sanggam, tuni in, tuni nipi Topa in ah nang hong lawn kipat ni hong suaksak ta hen. Halleluiah. Ute naute, mi Pasian in a lawnna gengen napi hangin ei hong sukha takpi hiam? Khatvei beek hong sukha ngei hiam? Tuni in ah limtakin ah kingaihsun ding hi hang. Pasian itna in nang hong lawng kha ngei takpi hiam? Late 90 tang 16-na ah, na nasepte tungah, na nasepna le amau tate tungah na minthanna vangliatna hong kilangsak in. Na nasemte tate tungah, na nasemte tung bek hi loin a tate tungah ci lai hi, ute naute. Dawimangpan maw, Pasian adingah a kipiakhia, Pasian adingah a kipiakhiate innkuan saih uansa e. Pasian nasemte tate khawng saih uansa e. Bang hiam ama nasep in ah, Johan a lian 10 a neu 10 sungah gu ding, that ding le susia ding. Leitungah Pasian mizat mahmah Billy Graham khamangthang tampi a manpa hi. Ahi zongin ah a tapa siat cihtakin sia hi. Ahi zongin ah man a nasepna hiam lo ahih manin Pasian a hun a cin ciang a tapa khelsak hi. Pasian in ah khamtheih zangte kem dingin hong sawl, ka kipat khit tak ciangin ah ka theih loh kalin ka tapa gamlapi na na tung man e. Inn sungah a hoih ding bang kei napi in a pualam na gilo simsim ahi ve. Thau khawng tawh zong na na kikam ngei uh e. Ahi zongin Topa in ah, ama nasemte, ama nasemte a maipha hong pia in a hun a cin takteh Topa in. Tunung lam in ah Sia David Lai in ah Kansas ah Sia Zolin Aungte kiangah crusade a bawl in ah ka vek un va pai ing, ka innkuan un. A mai-ah Sia David Lah le Sia Zolin Aung tawh Pasian phat a hi ci-a khut lam a ka om uh, amah nung pen a tu pen Pasian Kha Siangtho in na na lawng in ah, a omna mun panin ah a khitui na tak in ah, a om omna a paipaina va delh in ah, tun ko sawl ahi lo in ah, Chiang Mai ah Sia David Lah sang hong kah in ah nuamsa mahmah ta e. Nidangin nang Pasian nasem ding hi teh cin thu ngetsak leng he ahi ve. A hiang tun, siapan thu ngetsak kei, Pasian nasem ding hong ci hi ci e. Halleluiah. Ama nasemte bek hi lo in ah a tate zong thupha a pia nuam i biak Pasian hi. A khang a khang in ah ama adingin hong kalsuansak nuam i biak Pasian hi, ute naute. Amen. Tuni in Pasian adingah biakinn ah na hih theih banga na kimzatna, na mapanna, na hih theih banga, a munmun ah na hih theih banga na mapanna, na kituhkhiatna Topan Late 90 sungah bang ci hiam cih leh, ama huang sungah a kisuan nisuh kung tawh kibang hi ci. Amen. Na kisuanna, na tuhkhiat khaici Topan ciamteh ahi. Pasian hangin hong kigensiatna, kihanciamsak, kihahkatsak hong cih khum lo ahi ve, ute naute. A hiang tua a khum lo a kha in na nuntakna hong damsak e. Amen. Kigensiatna khawng, Pasian hanga kigensiatna khawng maw, nang a dinga singkung pen a phungah suangtang koihsak lecin khang lo a, ek lei koihsak lecin, ek lei cih pen namtui lo, a hiang a namtui lo hang a kung khang cingsak. Amen. Halleluiah. Kiphatna khawng nasia luate na nasepna cih khawng, lungdam den ding zong hi lo, nui pepa den ding zong hi lo ahi ve. Suangtang hong kikoihsak hi lele. Ahi zongin ah Pasian hanga gensiatna, kihanciamsak tak uh tei. Siapa mai na muh nop man ahi ta maw cih khawngah hong kigenna pen nang a dingin mi aw za e. Amen. Halleluiah. Ute naute, deihsakna nei ding hi hang. Nang nuai-ah, nang pattah thei ding ahi kei leh na neihnate mi tungah hawm hopkhiat thei ding ngaihsun in. Hazatna khawng Pasian kiang pan hi lo ahi. Hazatna khawng dawimangpa kiang pan hi, ute naute. Ken naupa, ka lawmte, tangvalte thu ka ngetsak teh, Topa Pasian, kei nong zatzah a zah sagih nong zatsak in. Zingsang sial ah ka thunget uh bang a hiam cih leh, Topa Pasian, ko sung panin ah leitung level ah nangma mizat mi 70 piangkhiasak in. Amen. Tua ci ding hi hang, ute naute. Ni deihsakna ei, border song khat ah maw, oldie thuat khat hong om takteh, a tuapa zong minthang a, border song neite zong minthang hi. Amen. Halleluiah. David i nuntakna ah Goliath in ah David haza ahih manin Goliath i suan le khak pen et theih ding om lo ahi ve. Ahi hang tua hazatna a ngahpa Pasian in lamto ahih manin kumpi 40 valte lakah maw, a pu David khekhap zui in ci. David pen ki-etteh in kinei ta hi, ute naute. Halleluiah. Tua ahih manin guitar tumten zong na guitar tum theihna pen na hong khangto dingte bangci pattah thei ding ka hiam? A zenzen in kei om kei leng, kei tangin a tum thei ding kua pattah ding ka hiam? Halleluiah. Halleluiah. Na nasemte tungah, a tate tungah. Job a lian 26, a neu 14 ah, hihte in ama vangliatna themkhat bek hi pan a, i zak thute a hemlam bek hi pan hi. I ngah, Pasian hong piak thuphate pen a hemlam bek hi pan e. Amen. Ute naute, i ngah thuphate tungah, i ngah thuphate tungah lungdam thei ding hi hang. Ei mi pen a diakdiak in ah sum nei ngei loten sum khawng i neih vat takteh kipua zo lo pahpah e. A diakdiak in ah nupa kitotna khawng tax file kuan ciang kitotna tam pha deuh ahi ve. I sum khak nop kei lam nang lam cih om ahih cianga. Tua ciangah hih kumpi huhna lel khawng tawh ei pen a kitawngtawng thei laite hi hang. I lungsim puak liansak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Khai guai ka nung ang zui dih vo, kumpi bangin thu ngaihsun inla, siampi bangin gamta in. Amen. Tua ahih manin i ngaihsutna, na ngaihsutna, hauhna koi pan hong kipan? Ngaihsutna pan hong kipan. Damna koi pan hong kipan? Ngaihsutna, i lungtang pan hong kipan. Mihau ding khat koi teng a hau masa? A lungtang a hau masa e. A hau dan ding a man limtaka gel khin dikdek e. Hih stand bawl ding pan a bawl ma a, a bawl dan ding a man a ih sungah om khin e. Pathisuah siamte bang zong amau deihtaka hih ci-in tua pen a kisam lo teng hong la kha kha, hong la kha. Papu siamte khat in ah singtum bulpi khat pen muvanlai in hong bawl in ah, muvanlai tawh a kibang lo teng paikhia, paikhia, paikhia in ah, a tawpna muvanlai hoih mahmah, singtum khat pen muvanlai hoih mahmah khat suak. Amen. Tuni in ah Khrist tawh a kibang lo teng paikhiakhia, paikhiakhia ding hi hang. Halleluiah. A kitukalhte khempeuh a kilem dingin ah hong bawl i biak Pasian singlamteh hi. Amen. Singlamteh in maw, a kitukalhte hong tuahsak, hong lemsak hi. Korin masa a lian 1 a neu 18 sungah, bang hang hiam na cih uh leh, siatna a thuak mite ading singlamteh thu in haina thu ahi hi. Gupna a ngah mite adingin tua thu in Pasian vangliatna ahi hi. Mi pawlkhatte adingin haina hi mah ta se leh, pawlkhatte adingin vangliatna hi. Sisan nasepin mawhmaisak hi a, sisan nasepin mawhmaisak hi a, singlamteh nasepin hamsiatna khempeuh hong zawhsakna singlamteh hi. Nekkhawm nasepin ah phawk nading hi a, tuiphum nasepin sihkhopna etsakna hi, teci panna hi. Tua ahih manin ama nasep ciatciat, ama nasep ciatciat om ahih manin ute naute, singlamteh in ah a kilem lote hong kilemsak hi. Bang hiam cih leh a taktakin singlamteh i cih pen khial hi cihna hi ve. Khial hi cihna hi. Jacob in a tute Manasseh le Ephraim thupha a piak ding tak ciangin a uzaw pen a tak lamah a piak ding hi napi-in, a uzaw pen a vei lamah hong koih in, hih ci-in thupha hong pia hi. A tapa in ah, Joseph in, "Pa aw, hih man lo hi, na khut koih dan man lo hi, thei ing," ci e. Ute naute, tuni-in khial a khialte hi hang. Pu Adam hangin ah khelhna, mawhna a neite a khialte hi hang. A hiang tua khelhna ahi hamsiatna, thukham zuih zawh lohna hangin i thuak ding hamsiatna khempeuh singkhuam tungah aman singgah piahtana singkung tungah hong phisinsak e. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin nidangin ah singlamteh pen X pongsan om in ah, T pongsan om in ah, tua i zat singlamteh pongsan om hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah, Pa le vantungah om, nidangin vantungah om hi. Thungetna zong vantungah om kote Pa aw kici e. A hiang hih hehpihna hun sungah mun khempeuh ah Pasian om ta. Amen. ဟိုအရပ်၌ကြည့်လော့၊ ဒီအရပ်၌ကြည့်လော့ဟု ပြောစရာအခွင့်မရှိ၊ ဘုရားသခင်၏နိုင်ငံတော်သည် သင်တို့၏အထဲ၌ တည်တော်မူ၏။ Halleluiah. Pasian pen Paikhiatna a lian 25 a neu 8 ah kei a dingin buk khat hong bawlsak, buk sungah om hi. Tua ciangin koi ah om? Mosi lambuk sungah om hi. Tua ciangin koi ah om? Mary gil sungah om hi. Tua ciangin koi ah om? Bawngkuang sungah om hi. Ahi zong sihna pan a thawhkik khit tak ciangin ah eite sungah hong koihsak e. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian tawh a omkhawm i hih manin Mate lian 28 ah leitung bei dongin note tawh kong omkhawm ding hi ci. Halleluiah. Note kong nusia ngei kei ding hi. Tagah bangin kong nusia ngei kei ding hi ci e. Halleluiah. Ute naute, tuni-in singlamteh in Jesu in maw a kilem lote lem, kilemsak. Herod le Pilat a kiho nawn lo Jesu thah ding vai hong kikup uh takte hong kilem uh. A kilem lote, a kitawngte kilemsak hi, ute naute. Jesu pen itna Pasian hi. Tunin Pasian nasep zong itna nasep hi, sanggamte. Khamangthang khawng it zawh nai kei a, mite it zawh nai kei a le sem nai kei in. Na it zawh ciang sem in. Halleluiah. Ahi zongin ah i zawh lohte Topa in hong zosak hi ei. Jesu hong itna i tilna zahzah in ah Pasian in i nuntakna hong puah phapha e. Thakhat ah a kihoih pah hi lo hi. Ute naute, Jesu itna i tel takteh tua itna, itna i tel takteh, aw, kei ka omna Jesu sung hi a, Jesu sunga om a, sakawng dawn simsim pa ka hi ve leh, Jesu sunga om sahdah muammuam nu ka hi ve leh hong cisak e. Kilawm lo ve, Jesu sunga om gige a, i gamtatnate a hoih loh takteh na neih Kha Siangtho in thu hong gen ta, nang no aw, nang hihte zangzang ding hi kei teh hong ci. Amen. Ute naute, Piancil a lian 3 a neu 9 sungah Pasian in Adam koi ah om na hiam, Pasian a mittaw hi lo hi. Pasian in bang hangin ah koi ah om na hiam ci ahi, a hiam cih leh ama thu sungah om nawn lo e. Ne kei un cih thu sungah om nawn lo ahih manin Pasian in koi ah om na hi uh hiam ci. Na om nading munah na om kei leh maw, ka nung ang zui dih vo guai. Na om nading munah na om kei leh na muh loh dingpi na mu ding hi. Na muh loh dingpi na muh leh na sep loh dingpi na sem ding hi. Na sep loh dingpi na sep leh na tuah loh dingpi na tuak ding hi. Ei, David a om nading galphual hi. Ahi zongin ah aman inn ah vacation hong la hi thiate. Tua takteh hong khuadakdak a leh, numei kisil khat hong mu. Lawmte khat in ah Uria zong a gina lo hi e, Jesu khan bawlsak lo mawk ci. A khat in dawng leuleu in ah, David a zi in ah, Uria, David a zi in an huante in ah, sakol khekhap piapia hi ven, a mit hoih teutau hi ven ci e. Sakol khekhap nek man hi kei, Jesu khan om lo man hi kei, a om nading munah a om lo man hi. taktak a nap pen a om nading a sung ahi ve. Ahi hang a pualam hong dawkkhiat takteh a omna man nawn lo ahih manin bung kidenna hi. Nang zong na om nading munah na om kei leh i tuah loh ding pi tuak kha ding hi hang. Khai guai, paunak tamsak mahmah se ni tuni. Na duhduh na nek leh na duh lohloh na nek kha ding hi. Na ut uh na na giah leh na ut lohloh na leinuai khawng na giak kha ding. Na duhduh na nek a leh maw, ni khat ni tak ciangin ah, Chicago lama na pute zong hong tung ta, Portland lamate zong hong tung ta hi, tak khat bekbek val lai ve bawi hong kici ding hi. Pasian thuman thutak theisa a, gupna taan nawn kei ning ei, a ci a, a ut bangbangah a dawnte Pasian in leitungah sawtvei koih lo hi ei. I kem pan guk hong kilaksak ta e. Dawn kik uh. Dawn kik uh ahih manin ah, Pasian lau lo i dawn kik uh, ken khamuanna kician nei ta ing ci. Gupkhiatna dong kik leng a vek a gen thei thei uh. Ahi hang amau ut bangbangin gamta veve uh. Ute naute, Jesu pen gumpa bekah a sangte a nuntakna kilamdang lo hi. To dinmunah i koih kei a leh maw, to dinmunah i koih kei a leh i nuntakna kilamdang lo. Ahi zong to dinmunah na koih a leh nang pen a lulu in sila na hih manin nang ut, silaten amau duhduh ne lo hi. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho a nei le a nei taktak lote bangci kisit ding? Na sungah na hoih hong semsak nuam om na hiam? Pasian deih lohna khat na bawlkhak takteh hong kisuangsak thei hiam? Hong kisuansak thei a leh nang pen Kha Siangtho ciapteh na ngah pa na hi ve. Rom a lian 8 a neu 14 ah, Pasian Kha Siangtho makaih mite Pasian tate ahi hi ci. Na sungah hong makaih khat le hong hekhek khat a om kei leh nang pen a thei bek, khuak ciang bek a thei hi na, ahi zongin na nuntakna kikhel lo ding. A kigen ding khempeuh thei ding hi teh, ahi zongin ah khuak ciang bek hi. Nidangin Sia Phun Dum te Zogam ah Pasian thu a gen lai a, a kamlet pan a gen ding khempeuh lot ngai cianga Bible cang chia lang a cih leh Johan a lian 3 a neu 16 na ci man e. Tua danin ah gumpa bekah a sang mite in ah a kigen ding khempeuh le a kigen dan ding a Khristian nuntakna nangawn ah thei uh e. A kigen ding khempeuh a Lai Siangtho tangten zong thei, ahi zongin tua pen theihna in neihna hi lo hi. Dollar 100 lai thei mahmah napi cin ahi hang theihna tawh van kilei thei lo a, neih takteh a kilei thei pan e. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah bang hangin ah Judah ten singkhuam tungah, Judah ten mi a thah ciang suang tawh deng a, Rom miten singkhuam tungah khai hi. A taktakin ah Rom hun lai-in ah mi kithat bekbek, singkhuam tungah a khai bekbek 30,000 val pha hi ci a. Bangci bawlsiat, Rom hun pen tankhet kici in ah mi bawlsiat zong a cik zengiat lo minamte uh hi. Mi khat singkhuam tungah a khai ciangin tua a luanghawm lakhia lo in ah, a luanghawm lakhia lo in ah khat khai beh hi. Tua ciangin ah bang thukham nei uh hiam cih leh khat i thah a leh tua mi thatpa pen a thahpa tawh henkhawm hi. Ni li khit ciang lem nawn lo ding hi. Khut a khelh le khut in thuak hi, mit a khelh le mit in thuak hi. Hatang khat hatang khat in thuak hi, ute naute. Tua ahih manin ah, Golgotha i cih pen lutang guhmual hi in ah, a gal panin a et uh ciangin lutang lim tawh a kibang. Israel nupite in ah, a etkhak, a muhkhak bek uh zong thui ci-in ah cilsiat in ah mangmat dingah zong a deih loh uh mual hi, ute naute. Ahi zong tua mual le Jesu hong kisawhkhak tak ciangin ah a etlawm mual hong suak a. Amen. Singlamteh le Jesu hong kisawhkhak tak ciangin tua singlamteh in vangliatna hong nei hi, ute naute. Singlamteh na tampi in kizangin, cianmai i thanaten zangin, mawtaw tazei in kizangin, tua singlamteh mi pawlkhat adingin vangliatna hi, ci. Germany te amau 1961 in ah, minam khat pau kibang kim lai in ah gam nih in ah hong kikhen in ah nakpi takin ah tua Ottadai tawh a gamgi uh hong bawl uh hi. Kum tampi sung tua bangin kikhen in ah 1990 kum tak ciangin ah, kilemna hong bawl in ah Berlin Wall ci in ah tua a kidalna uh ahi kulh khempeuh hong sat, hong sat zan uh in ah, khat le khat kikawm thei in ah tua bangin hong om mah bangin tuni in Pasian le mihingte kikal ah kilemna hong bawl, lei sukha lo, van sukha lo in ah, lei bangin ah hong kidawh in Jesu singlamteh tungah hong kidawh in. Tua singlamteh in ah i thuak ding hamsiatna khempeuh singkhuam tungah aman hong thuaksak bek tham loin Abraham ngah ding thupha khempeuh nang le kei tungah hong piak, hong pia thuah lai hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Leitung mite muhdah singlamteh hi, ute naute. Tanglai in ah Rom mite, Rom kumpite in a muhdah penpen singlamteh ahi ve. Romte mipilpa, Cicero in ah bang ci hiam cih leh singlamteh a gamla theithei a koih un ci e. Thuciam Lui ah singlamteh mun ah bang hong hih uh hiam cih leh Thuciam Lui ah, hun sungah Gilgal hong zang uh hi. Gal a do ding uh ciang Gilgal ah thu ngen khawm uh in, Gilgal pan kipan in ah gal a zawh uh ciang Gilgal mah ah tung kik zel uh hi. Tua bangmah in ah Thuciam Thak hehpihna hun sungah dingin tuni in nang le kei i kipanna singlamteh hi ta hen. Na gualzawh ciangin zong singlamteh phung ciah ta in. Tua man Paul in hih thu bang na gen a hiam cih leh nisimin singlamteh ka pua hi. Cihnopna singlamteh pen nuntakna hi loin sihna hi. Na ci le na sa deihna singlamteh ah that in, nisimin ci le sa deihna that den. Nisima singlamteh pua cih pen a khiatna a dang hi lo, nisima na ci le na sa deihna sisak den ding cihna. Amen. Khristian a sah ti cin. Khristian nuntakna kipatna pen sihna. Tuma kum 2000 lai-in Khrist tawh sikhawm, Galati 2:20 ah, ငါသည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေခံပြီ။ သို့သော်လည်း အသက်ရှင်သည် ထိုသို့ ဆိုသော် ငါသည် ကိုယ်တိုင် ခရစ်တော်သည် ငါ၌ ရှင်တော်မူ၏။ Halleluiah. Tua ahih manin ah sihna tawh kipan Khristiante hi hang. Ei pen si hak, si thei lo hi cianga, mi khat peuh hong hih leh si thei lo, na hak nuntak lua, na hak ngap lua. Tua in ah i level hong khangsak thei lo ve. Misi khat na koko zongin ah heh dia? Heh lo, amah si hi ven. Amen. Na gei huate na, nang a si maw, a nungta na kici vo. Halleluiah. A lamdangna, a lamdang pen Pasian hong itna. Habakuk a lian 3 a neu 2 sungah, na hih ngeisa na liante kote tungah hong lakin, kote hong musakin. Na na liante hong musakin, ute naute, Pasian hong itna. Pasian itna i tel takteh maw, i muhdan hong kilamdang hi. Ya, ka pa Cin Gia Cin, i a pa neu ka pu. A pianthak ma-ah zanih lai a thak mahmah khat nei in ah, zang ngam lo. A sawtsawt ciangah a zu lei nading om nawn lo ahih ciah a zat loh phamawh. A tungah min gelh in ah Thual Suan Thang ci-in min gelh in tua tawh zu lei. Tua zawh a sawt lo ah amah Pasian in khel in a nupa uh a Myitkyina ah meh lei dingah hong pai a leh, khatvei tua meh hong lei a leh tua a sum 200 lai a min gelh pen hong ki-an kha. Hong ki-an tak ciangah aman a sum hong kilat ci. Dah lua ing, Thual Suan Thang khut sung tung, zu hong lei kik na vem ci-in ah ling kalkal ci se aman. Tua takte aman, dah kei o, kei kikhel ta, kei piang ta. Zu hong lei na nawn kei ning, mission nasepna in hong zang ning a cih leh, na cih takpi ahi hiam ci. Himah hi, kei kikhel ta ing ka ci a leh, tua hi leh kei sangah u zaw ahi, 500 laite, 1000 laite, ka naute ahi, 20 laite, ka kituahpih peuhpeuh kiangah na gen ning in ah, Thual Suan Thang kiang pai ta un. Amah kikhel ta hi. Zu hong lei na nawn lo ding hi, ka ci ding ka ci e. A muhdan kikhel hi, ute naute. Halleluiah. Tua leh khatvei ci. Inn ka dawn a ka tut a leh, tangteuh khat le thankik khat, a thankik pen a khel bai in ah, baisa in hong pai hi in hong kiho ci. Aman kihosak e. A thankik in ah, lawm tangteuh nang bang ne a, thau pengpang na hi a ci a, a hopih a leh, a tangteuh in, lawm kei a lim al zong ne tuan keng e, dailen buk kawma nin laka ganhing peuh ka nek a leh, ka nek bangbang Topa in ah hong damsak in ah, ka ci ka sa a lut in tua tawh a thau pengpang a lim tuan ne hi keng ci. Tua leh a tangteuh in ah, lawm thankik nang a bang dia, na keng bai langlang ahi a, a ci a leh, thankik in dawng kik in, lawm kei maw, tawmkhat sum nei pian in kiphasak in ah, mi zong thusim nei in, thusim lo nei in ah kiphasak a, gawldawn a ka tuan leuleu a leh, naupang saili tawi nih hong pai in tuate in hong kap ci. Hong kap a leh ka keng hong khatan in ah, tun kei a piangthak ka hi hangin ah, khel baisa a Pasian kiang zuan hi ing ci e. Ute naute, tuni in ah i pumpi a kim lai-in Pasian kiang kizuan thei hi. Na dam loh khit takteh, na hem khit takteh, Pasian kiang khong i zot sangin i dam lai-in Pasian kiang zuan ding hi hang. Khut kim khe kim sa in Pasian kiang zuan ding hi hang. Accident khit khawng, kawng soih le lai khit khawng, zaithauh khawng tawh pai langlang khit takteh Pasian kiang i zot ma-in tua ma-in kizuan thei hi sanggam aw. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kiang a zuan mite, tuni-in Pasian itna a tel lo zong kiom nawn lo ding hi. Pasian itna i telna zahzah in i gamtat hong kisuangsak in tua in hong khel e. A tomna khat hong gen ning ei. Cingno le Thangpu kingai hi ci. Cingno pen Lai Siangtho sang kah nuam ahih manin kum 4 BTh sin dingin hong pai kha. Tua kal in ah a pa kiman ahih manin an bat nek thapai den in ah kum 3 le a lang cingta ahih manin ah kum 3 le a lang lak, kha 6 bek cian lai ahi zongin ah a an nekna Nu Cing in ah, a an man sikta ahih manin a sangah a leibat hong kigen ta. A maizum lua ta ahih manin tua laitakin ah a lawm ngaihpa Thangpu hong pai in ah, Thangpu in ah a leibat lam thei ahih manin ah Nu Cing kiangah, Nu Cing aw, Cingno hong leibat bangzah hiam? Kum 3 le a lang man hong bat ta hi. Tua hi leh kum 3 le a lang man hong pia ning, a cian lai kha 6 a man hong pia hen, ci lo hi. A bat lai, a nek lai ding kha 6 man zong Thangpu in piaksak hi. Cingno in ah kha 6 man zong hong piaksak lai ding ahih manin ah, Nu Cing aw, ngakeu puai ning thuk beh in zong ci tuan lo ve. Cingno in ah tua a u Thangpu leibat lohsak vai a theih tak ciangin Nu Cing kiangah hong pai in, Nu Cing aw, a vekin hong lohsak a hiam ci-in hong dong bek tham lo in ah, Nu Cing in ah, Cingno aw, a cial lai kha guk zong maw, nang min hi nawn loin na min phiatin aman Thangpu leiba ci-in ah hong gelhsak hi ci. Amen. Halleluiah. Ute naute, a beisa na mawhna hong maisak hi. Tu laitakah na mawhna hong maisak hi. Na mawh lai ding zong hong maisak ahih manin hih itna a telte in mawh kik nuam nawn lo hi. Amen. Halleluiah. Cingno nuam lua ahih manin mun a phiat takteh a u Thangpu maitang mu ahih manin amah khial kik nuam nawn lo hi. Halleluiah. Jesu hong itna na tel nak leh maw, khial kik nuam nawn lo ci-in ah, amah bangci lungdamsak ding ka hiam ci-in na gamtatna in zui ta hi. Tua ahih manin ah Paul in ah hehpihna thu nakpi takin genin, James in ah gamtatna thu nakpi takin genin, tua hi leh a gamtatna a masa ding maw, hi lo hi. Hehpihna i telna zahzah in ah kipuahpha nuam hi hang. Amen. Hehpihna tawh ka nungah hong zui aw. Johan laikhak masa a lian 3, a neu 6, Pasian tate in mawhna ah zongsang lo hi. A lian 3, a neu 9, Pasian tate in mawhna bawlbawl lo hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai ahih manin mawhna bawl nuam lo hi. Bawl thei lo ci lo hi. Bawl thei napi-in bawl nuam nawn lo hi. Halleluiah. Kha Siangtho a nei taktakte mawhna sungah kidiahdiah nuam lo hi. Nu le pa lungkimsak nuam hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in Jesu itna a telte a gamtatna puahpha nuam hi. Pasian itna i telna zahzah i gamtatna kipuahpha nuam hi. Mate lian 7 a neu 23 sungah, 24 ah bang ci hiam cih leh, ka thugente za napi-in a zui lo mite sehnel tungah inn lampa tawh kibang. Pasian thugen za ciat hang a hiang a zui le a zui lo om hi. Tuni-in Pasian tate in a zui mite hi. Suang tungah inn lamte ahih manin, ze-etna huihpi in hong nawk tak ciangin amah puk lo, bang hang, a foundation hoih hi. Amen. Halleluiah. Ua, a nunga tu, ka tupa Thangpi in ah, tu nungin Indiana hong pai in ah, teci hong pang hi. Khatvei lawmten ngasa beng dingin hong zawn hi ci. Ka pianthak khit ciangin zui le nga em dingin, zu tawh dawn, meh kha ding cih tel ka hih manin Pasian in hong bangci hopih hiam ci. Palik khat in ah na mawtaw hawl hong zuizui cih thei napi cin stop sign a paisuak veve. Tua tawh hong musak ci e. Palik khat in hong zui cih thei, na nungah palik om cih thei napi cin stop sign om in, stop sign a na khawl kei a, na paisuak teitei a le thuak ding cihna e. Amen. Hoih lo cih thei gige a, na sep teitei a le thuak ding cihna e. Ute naute, Galatia lian 6 a neu 7 ah mi khatpeuh in ama vawh khaici at ding hi ci. Pasian ta na hih mah pen na mawhna khempeuh a vekin hong phiat siangsak. Singlamteh tungah kilhcipin beisak lai. Siang vilvelsak hi. A beisa a sazian khempeuh sazian hong sinsak hi. Ahi zongin Pasian ta na hih khit takteh mi khatpeuh in ama vawh khaici nam at ding hi. Amen. Halleluiah. Nute aw, pate aw, i tate muhna ah Lai Siangtho sim. I tate muhna ah na thunget pen kamza na gen sangin ah tua thupi zaw hi. A tate in ah a pan kongkhak, a nu le a pan kongkhak hong a, zingsang a thu a nget den, a tate in ah a pai ciangah innkhan sungah a nu le pa thunget mu den ahih manin, ni khat ni takteh tua a muhna in a tate khel e. Halleluiah. Ute naute, tuni-in Topa aw, na lian hong semsak in. Worship-te hehpihna tawh hong kahto un. Na ngaihsun in. Tu kum a, kum thak a kipan na sep ding na lian, Topa aw, nang bang hong semsak nuam na hiam? Hih level hi nawn lo ding hi hang, ute naute. Tun i biakinn zong hih sanga a hoih zaw, hih sanga gol zaw kivaihawm ta hi. Amen. Tu zawh kum thum khawng ciang hi, hih teng mah hi den a leh na lian sem lo hi Pasian in. Amen. Tua ahih manin ah i standard zong khanto ding hi hang, ute naute. I innkuan kalsuan zia zong khanto ding hi hang. Topan maw, kum khat i mission kipat zawh, kum khat zong pha nai loin na tampi Topan hong semsak hi ne. I hi tantan in ah ka hi tantan un. Mangkam tawh zong thu gen thei keng, a hiang ken Zokam tawh gen in ka taten Mangkam tawh let hi. A kulna munah gamdangah zong pai lai ding a, gen lai ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa na lian hong semsak ding hi. Ngaihsun in, Topa tuni-in na lian hong semsak in ci-in ah, na lian sem ding a lunggulhte a mai-ah hong paikhia in ah, Topa mai-ah kiko ding hi hang. Topan nang i ngaihsutna sangin a sang zaw hong semsak ding hi. Amen. Halleluiah. Na lametna sang a lian zaw Topan hong semsak ding. Ka hih bang kong zuan hi, ka vekpi. Amen. Sian thei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu na pasal kikhel thei nai lo. Hong tel zaw sek nuam si. Na zi na deih bang nai lo. Na tate na deih bang nai lo. Topan sem thei hi. Na tate lakah Pasian na sem ding. Oh, halleluiah. Pasian tungah na kikona, na lunggulhna hong tunghak tawh kibang kha mah ding hi. Ahi zongin ni khat ni tak ciangin na lunggulhna Topa in hong pia ding hi. Amen. Na mit tawh hong musak ding hi. Amen. Na tate tungah na lunggulhna Topa in hong pia ding a, Amen. Na pasal tungah na lunggulhna, na zi tungah na lunggulhna, na sanggamnu, na sanggampa tungah na lunggulhna Topa in hong musak ding hi. Habakuk Topa in hopih hi. Hihte a sawt ding tawh kibat a sawt nawn lo ding hi. Limtakin a ciamteh in hong ci. Tuni-in Topa aw, na lian hong semsak in. Amen. Pasian geelna hangin America leitang a tungte hi hang. Topa in maw, mi khempeuh, a ut khempeuh tungsak loin sepsak nop hong nei ahih manin hih mun hong puak ahi zaw hi. Amen. Kum khat khit kum khat bei ding a kilamdang lo ding dinmun ciang bek hi lo ding. Pasian in nidang i nuntakna tawh hong kibangsak lo ding a. Amen. Kei Pasian nasem hi keng e ci kei in. Kei Pasian nasem hi keng e ci kei in. Topa in maw, Pasian nasem lote zong zang thei lua hi. Amen. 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 Halleluiah. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zongin a thokik hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hi. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zongin a thokik hi. Oh, Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hi. Damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Mitsite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui bulsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa in sem thei. Damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Mitsite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui bulsak. Suangpi pan tui bulsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zongin a thokik hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. I Topa in sem thei hi. Amen. I Topa in na lian hong semsak nuam hi. Amen. Hong zawhpih nuam hi. Amen. Na tukhang, na takhangah nangma khang ngiat a na lian tampi hong sem nuam Pasian hi. Tuni-in na kiphal zahzah, na up zahzah Topa nang tungtawn in na lian tampi tak sem nuam hi. Lungdam ung ei Topa. Kote nong zat nop manin ka lung uh dam hi. Zatcingte hong suaksak ta in. Na lian tampi kote nuntakna tungtawn in Topa nangman hong sem ta in. Amen. Ka kiphalna zahzah, ka piakkhiatna zahzah tungtawn in Topa nangman hong sem ding na hih man ka lung uh dam hi. Nuam lua ing ei Topa, tuni na nasem Pasian Angno tungtawnin ah Topa Pasian, na hopihna awte a thakin ah hong zasak kikkik na hih man ka lung uh dam hi. Na lian hong semsak nuam Pasian ko na hih manin lungdam ung Topa. Kote hong it ngitnget Pasian ko na hih manin lungdam ung ei. Kote hong hehpih den Pasian ko na hih manin lungdam ung Topa. Kote hihna tungtawn, kote nuntakna tungtawnin ah Topa, na lian hong sem ding na hih manin Topa lungdam kong ko uh hi. Na nasempa a thuk zaw a zai zaw nang zatsak lai ta in. Lungsim cidamna thahatna hong piaksak ta in. Pumpi cidamna, pumpi thahatna hong piaksak ta in. Kha thahatna hong piaksak ta in. Oh, amah bek hi loin Topa, innkuanpihte tawh Topa, oh, Pa Pasian, a tate zong nangman leitung mun tuamtuam ah Topa nangman nong zatsak khin a, Topa, hih sang a thuk zaw a zai zaw nong zatsak lai ta in. Minam kipte tungah zong Topa, pau nam kimte tungah zong Topa, nangman a thuk zaw a zai zaw nong zatsak lai ta in. Nuam ung ei Topa, tuni nangmah maipha biakna, biakpiakna hun nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi tawntung ta hi. Pawlpi sungah lungleng khuangai mite khempeuh Topa nangman Kha Siangtho thathak dim ta in. Amen. Nasep senpi lote nasep senpihna thupha hong piaksak ta in. Amen. Lungsim, pumpi, kha thazawngkhal mite lungsim thahatna, pumpi thahatna, kha thahatna thakin hong dim ta in Topa. Ka hih zawh lote uh, ka kizawh lote uh kizawhna thupha hong dim ta in Topa. Sangkahte zong leitung pilna, kha pilna hong pia in Topa. Aw, kote nasepna ciat zong nuamsa ngiat in Topa Pasian aw, makaite tawh zong, sepite tawh zong, Topa Pasian, ka nasepna nuam a sa ngiat dingin Topa mimal khat ciat hong siam ta in. Lungkim bangah nasep a ngah nai lote zong Topa Pasian, amau lungkim amate a hoih pen nasep hong piaksak ta in Topa. Nuam ung ei Topa, kote lunggulh nangma kiangah kong kiko. Topa, a gulzaw, a nuamzaw, a hoihzaw na innpi lam ding, lei dingin ah Topa Pasian, ka maingat laitak un a kitangsam approval te zong Topa nangman a sawt lo musak ding na hih man ka lung uh dam hi. Nangma min tawh ka lau hi Topa. Oh, halleluiah, Topa nang na sem thei hi. Nang a dingin ah sep zawh loh khat zong om lo hi Topa. Mihingte ngaihsutna, mihingte i upmawhna, mihingte i ka ngaihsutna uh ah a hi zo lo ding thu, hi zo lo ding cih laitakin a hi zosak, piang thei lo ding cih ngaihsutna om laitakin a piangsak thei Pa Pasian nangman na hi. Nangman hong sem in. Minthanna, vang, ukzawhna khempeuh nang a hi ta hi. Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, holimna thupha in eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen. Amen.